Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi Dene Gamesimilu Avannaata Arctic Gamesimi unammisaqattaartitsineq siullermeerneqartoq tassa naammassigaluttualerpoq. Sapaammiit unamminerit pissanganartorpassuit isiginnaareerlugit unammeriaaseq takornagassarput unammissutigissallugu aallartingajalerput. Formand Carey inuit sisamat ersullugit pisunnermik takineqqusaanneq unammissutigineqartussaavoq. Taanna unammissut pitinnagu aajuna qujassuteqarpoq naliliisartut maani unammersuartitsinermi ningiuat Nicole Johnston. And then they will walk a track starting from this line right here where Naya is standing. Aajuna nassuiaavoq ingerlaarfissaat pillugu. Una unammeriaaseq paasiuminarsalaarniarlugu. Then they're gonna take a right. Videoaqqamik takusaqaqqaalaassaagut, taava taanna pereerpat malittarisassat uani unamminermi atugassaat nassuiarnerulaarumaarpagut. No, 40.7 meters. Ladies, junior girls, please come and check in right here. Massakkut Arctickatta oqimaak. Suu. Our first Kisianni una unammissut tassa Formand Carey allaanerulaartumik uani takusatsinniit tigumiatik kivittartussaavaat. Niviarsiaqqat arnallu inersimasut uani Formand Carey taaguuteqaraluartoq taamaattoq inuit ersutaat marluussapput saneqqaminnut pitillugit. Taava taakku oqimaassuseqartussaapput 70, 80 missaa angutini arnani appasinnerulaarsinnaavoq kisianni minnerpaamik 60 kilo. Taava apeqqutaasarpoq inuit kikkut toqqarneqarneq assigiiaartarpaat. Tassa niviarsiaqqat unamminerat aallartippoq. Ivalu Brocklebank. Ungassalluartorujuuvoq. Ingerlavoq. Sukkaq. Assut. Tassa pisuffik takineqqusaatsinneqarpoq. Tassani pisunnermi. Nammalluarsinnaavoq. Assut. Tigumiartulluunniit sapaatip-akunnera. Suu. Apeqqutaangajassinnaavoq aajuna. Takissusaatigut uuttorneqartussaavoq. Sivisussusaatiguunngitsoq ataasiarluni kaajallaarpaa. Assa. Makuttukuttoorpoq uku 130, 50 missaa kiiluusimassapput marluk. Aap. Arlaata aavariarniaruni nammattorikuttoorsinnaavaa. Ilaana. Umimmalluunniit immaqa amigaq. Suu. Nukatua arpaliuppaa angineq. Ivalu Brocklebank, Nunavut. Tassa uani unammissummi Formand Careymi unammisoq takoreerparput. Taava tassa una unammissut aallartitsinnagu ullaap tungaa piareersartoqarnikuuvoq. Taava tassani aamma misilittarneqarnikuuvoq niviarsiaqqani inuit marluk taavalu angutini inuusuttuaqqani inersimasunilu inuit sisamat kivillugit allorsinnaasut taamaallaat uani unammissummi peqataatinneqarput aamma nissunut sakkortusinnaagami una unammissut. Suu. Aamma illersorneqarsinnaanissaat ajoqusertinnaveersaarlugit pinissaat siunertarinerullugu. Aamma pissanganarpoq aana Willow Treidemann nunakkuminngaanneersoq periassalluni piareerpoq aamma nukittoorujussuuvoq. Suu. Uani Ivalu Brocklebankip soorlu taktikkeripajaarsimagunaraa uani perialernermini. Sukkasuumik pisunniapallappoq uku artulinnginneranni taamaasilluni pisuffini takutinniarsaralugu. Suu, uku arnat nammaqataasussat ataasiakkaangamik taakku marlulissat inuusuttuni nukittorpasikkami pissanganarpoq. Formand Karimi arnani inuusuttuni marluk taamaallaat nammanneqartussaapput. Tassa inersuarmi isersimasuusup nassuiaatigineqarpoq. Eqqaatsiariinnarput. Uani unammissut taaguuteqaraluartoq Foreman Carey. Tassa nutserlugu. Piniakkanik nammanneq. Taanna unammissut taaguutaatigut toqqaannaq nutsissagaanni inunnut sisamanik ersunneq taanna taama taaguuteqaraluartoq. Arnat inuusuttuaqqat arnallu inersimasut marlunnik ersutsinneqassapput. Pissanganarsinnaalluarpoq Ivalu Brocklebankip aatsaannguaq ersunnermini takissuseq angusaa. Suu. Una aqqutissiaq kaallariarlugu. Next, Willow aappassaaniarnissaanut. Tiedemann, nunarput. Aappassaaniarnissaanut tassa aallariakatakkaluarpoq. Willow Tiedemann, nunarput. Taanna pissanganarpoq. Suu, nukittuuvoq. Aamma misilittagaqarsimassuagut Alaskami unammissutaasarmat. Nalunngilluarunarpaa. Tassa niusiut tigusinnarlugit taava ukua kiartittussat taamatut tigussavaat taava inuttaa piareerlugit nikuippat periarneq aallartittut nalunaarutigineqassaaq aallartippoq. Ingerlalluarpoq imatut. Ilungersortut suli isikkoqanngilaq. Suu. Assut sukkapput angutini taama sukkatigineq ajorpoq nalinginnaasumik. Aamma angutini sisamaasaarmat kisianni taamaakkaluartoq. Kaajallareerlugu qanormita takitigisumik ingerlaqqissinnaassaaq. Qaangerujussuaq. Akiartittut. Inui. Qaangerpaa Ivalu Tiedemannip killiffia. Nuanneq. Aappaa affaq maannakkut tikippaa. Assa. Assa. Marloriaq kaajallalerpaa. Sukkatsippoq. Assa. Naggataatigut. Ajunngeqaaq. Assa. Marloriangajavillugu. Suu. Aappassaannerluni kaajallannera. Naammassingajavillugu. Ukua kiartittut aamma sanneqqarilissapput. Suu. Tassa ataniarnartorujussuusarpoq akiartittuulluni. Ullumi aamma nassuiaatigivaa taanna pisunnikkaat nalai nallerpata napaniarsarissasut aamma toqqartueqquneqarpugut. Qanoq nukittulaartunik nivinngalluarsinnaasunik nassaassallutik. Suu, aajuna Naja Pierce Nunavut taava aamma Nunavummioqataa kulturerisuni torlussorlunilu qilaatersorluni takutitseqataasoq. Aavarluni iluassooq, seqqoraanni sinnera isumagissuaat. Ukua angutit inersimasut ersukkunik oqimaatsorujussuusussaat inuit sisamat tassa. Suu. 240 kilo missiliorlugu angutit ersussapput. Suu, 280. Aa, 280. Suu. 280 kilo missiliorlugu ersuttussaavaat angutit. Arnat 140 kilo. Suu. Ivalu Tiedemannip, Ivalu Brocklebankip, Willow Tiedemannillu 140 kilo ingerlappaat una aqqutissiaq. Aqqutissiap kaajallannera ataatsimik sinnerlugu. Una ajornartorsiutaasaramigu nammatat nivinganiarnissai. Alaskami atortuliorput massakkut nammaammik naleqquttumik assingusumillu oqinnerulersinniarlugu pisuttut takinerpaaffitsi angusarniassammassuk. Nivingallutik katattunik killiliinani. Aap. Tassami ila periartumut killiliisooriaannaapput ukua. Suu. Sapangittuussagaluarpassuk periarnerlu ataasiinnaasussaallugu. Aamma ersugaatsiareerluni katallugit ersutsittut tigummiunnaarlugu katattut uggornassooq. Suu, una ajugarusulluni taamani naariataarpat uggornarujussagami. Kakanneqarsinnaagaluarpoq kisianni inuit sisamat kakakkuminaakkami. Tassa angutit inersimasut qimaagaatsiartorsuarmik pisussaapput taava una Taylor Teidemann maannakkut periartussanngorpoq. Marluliaqatini qaangersinnaassanerpaa. Suu, unammillilerput paa. Aamma pisunnerup sukkassusaa uani apeqqutaaqataariaannaavoq. Aallalerpoq. Imaluttut. Imaluttut sukkatiginngikkaluarluni kisianni. Suu. Suli pisungaatsiarsinnaarpasippoq. Kisianni soorlu kiinaa pilleriartulaartoq. Ilungersorneqarpasippoq. Suu, ukua ersutsittut ilaata numooqqalaaramik aajukku. Suu. Taamaattumik qimittutullusooq tigummisoorsinnaallugu. Suu. Sukkatsippoq massakkut malunnartumik. Na, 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 na. Tuunngorallarpoq massakkut. Suu. Aammalu ajorsarlagami eqqarsaarularluni inulaarlugu. Suu. Sukkataaraluarpoq assut. Suu. Silaannaq killiornarpasikkami aamma. Suu. Paarineqarnera. Aana apuukkiartornera. Ukua tigummisuusut ilaat tunuanut aajukua timaat piartoramik. Suu. Taamaasillunilu uunga ersuttuusumut qimitsikkiartortutut immaqa misiginarsinnaalluni. Taakku aamma oqaloqatigineqarnermini soorlu qungatsini tigummilaaraa. Ukua aamma akiartittut takussaapput suleriartorsimanersut. Ukua pingasut taakkuugunarput takinermut uani four-man carrymi arnani inuusuttuaqqani pisussinnaasut. Suu. Nukittoqigamik. Tamarmik. Ambril Roberts kingulliulluni periartuussaaq. Uku aamma akiartittut aamma qasuersaalaartussaassagamik periarnermut akornutaalersumik qasusuulinnginniassagamik aamma. Kisianni una Ambril Roberts suangasuujuvoq, ukua taava akiartittussat assatik paarlallugit taamatut tigummillutik ersutsittussaagamik. Una periartussaq tulleq Ambril Roberts nunavimmiu suangagami. Ukulu akiartittut arnarujussuunatik mikisuullutik tigunissaat pissanganalaarsinnaavorluunniit. Una aatsaat unammissut Kalaallit Nunaanni ingerlanneqarpoq. Kisianni torrappoq aamma unammissutit allat nunani allani Alaskami soorlu ingerlanneqartartut maani ingerlanneqartalermata imaluunniit ingerlanneqarmata unammiassagut taama tamakku imaallaat kalaallit misilereerlugit nalunagit sungiusartalersinnaalerpaat. Taavalu ilisimaarinniartunik maaniittoqarpoq soorlu. Suu. Assorujussuaq ilisimasanik agguaavoq Nicole Johnston una tununngasoq, naliliisartut ningiuat. Assut. Malittarisassanik dommeriusut unammeriaatsinik assigiinngitsunik pingaartumik takukulanngisatsinnik. Suu. Aamma nassuiaallaqqippoq. Suu. Tusarnaartaratsigu unamminerit sioqqullugit nassuiaasoq malittarisassanik taavalu aamma periartussat nassuiaannerini aamma teknikkitai ilanngullugit nassuiartarpaa ullumi, kikkut tigummillutik taamatut pisussinnaanersut misissorneqarmat arnat marluk taamalu illugiillugit tigusinnarlugit aallarummat tassa inuit nuannarigamikku. Suu. Qassinik, qassit 50-iunngikkuni, qassit 60-inik ukioqalereersimassanerpoq. Suu, suli. Nicole Johnston. Ammukuttoorsinnaavoq. Taava ukua ersutsittut qanoq pissuseqarfigineqassanersut nassuiarluarumallugu arnat marluk tigusinnarlugit aallarummat ersaartaannermut immaqa paasinngitsuungajappaa malittarisassat. Suu. Suu, tassa ukiorparujuit timersuutiginikuullugulu kuujuarnikuuvoq massakkut head officialiusarpoq Arctic Sportsimi Arctic Winter Gamesimi. Nalunngisaqartorujuuvoq aamma malunnarpoq maani dommerioqataallutillu ikiukkamik suut aqutseriaatsisut one footimi avillugit ingerlatsinerit misilipput takuneqarput. Aamma pissarsiuffiunngilluarpasippaat maani unammiarnermi aqutsisartut. Akanna tigumminissaannik nassuiaassereerpoq soorluuna Ambriel Robert. Ambriel Robert, Nunavik. Next and last. Suu. Inuusuttuni niviarsiaqqani unammisussanik kingulleq Avannaata Arctic Gamesimi Ambriel Roberts, Nunavik. Aperinnguatsiarpaat kameqarani ilumut ingerlaarusunnersoq. Toqqarsimavaa ilai ukua periartut allat kameqarput. Ambriel Roberts periarniarpoq. Kamillaanngaq. Uku tunuaniippoq aamma illortaava Roberts aamma. Taakku ataatakkuit unammeqatigisarnikuuagut ukiut qassit qaangiummata. Utoqqartut misiginngikkaluarlunga. Utoqqasaarpalaalaartumik oqaluttualaarpunga. Aajuna Naluiuk Nunavimmiu aamma illersueqataassalluni piareerpoq. Aperigakkuuna una kinguliaa Naluiuk uagut qaatsigut malillugit Naluiummik isumaqarnersoq. Kisianni inuktitut Nunavimmiut oqaluttaasiat malillugu uagut oqaatsitsinni Naluiuk oqaatigineqassappat tassaassaaq Nalujuk. Nunavummiut kinguliaat siulii kujavartuusimagamik Nunavummiit Nunavimmut. Arlaliupput taamatut Canadap ilaaniit taanna pissangagereerlugu, suagammat assut paarlallugit tigoriarnissaa ajornakusoortikkumaaraat ukua akiartut. Akiartittut. Ippigisaqarpasilluni. Suu. Uniinnarpasippoq. Maani pitsaaneruvoq ajoqusernermik kinguneqaqinagu annerusumik. Suu. Ukua akiartittussaannakkamik qungujulaaginnarpoq. Taava angutit inuusuttuaqqat aamma unammisussaapput, pissanganarpoq Aqqalu Lukassenip. Suu. Ingerlaarfigiumaagassaa. Una aamma teknikkeqarpoq. Nukiit annikinnerpaat atorlugit pisunniarsarineq iluaqutaasarpoq. Aqqalu pisungaatsiarsinnaavoq, sinnaassooq nakuusorujussuugami, pissanganarpoq kisianni qanoq takitigissanersoq. Aamma uani uuttortarsinnaavagut, sinnaavarput inersimasut unamminerit takissusaat takoriarutsigit inuusuttut qanoq inersimasunut ikaarsaarsinnaatigilereersimanersut. Nukkersornermik takujuminaakkami noqqorunnermi ila unammitinngikkaanni, kisianni pissittartuni Lars Moomuk takuagut qanoq qaffasitsigilereersimasut, ikaariaannaasarlereersimapput inersimasunut. Ukua Thailandikkut kaajallannerit marluk ingerlasut arnat inersimasut allat unammilerpata pissanganarumaarpoq taakku qanoq, ila, takitigisumut ingerlajumaarnersut. Angutini inersimasuni unammeqataasartoq Matthew Evans. Nunappuminngaanneersoq assut piareersarpoq, uunga unammissummut uku inuusuttuaqqat arnat aallartinngitsulli nissuni siaartiterluarlugit, suu, kissasserluarluni sivisuumik piareersarpoq. Pisorujuttarpoq taanna. 2015-imi unammeqatigivarput. Taamatut aamma nammappugut. Taava tassa peqataasussat nukappiaqqani allassimaffia taanna aggiunneqarpoq. Aali assut inunippoq. Suu. Aammalu tornassaqigami inersimasut unamminerat aallartippat qanoq takitigisumut unammisoqarumaarnersoq. Ullut siuliini nukkersoreerlutik timaat ippigisaqarfiullattaalerpaluttut tusallattaavarput ullumikkut. Lars Momo Jeremiassen, Aqqalu Lukassen, Charlie Sadowski, Austin Qatalugaq Agu Måling. Nukappiaqqani unammeqataasussat atii taajorneqareerput. Taava aajuna Nunavummiu. Aap. Austin Austin Qatalugaq. Qatalugaq Måling. Taanna ullumi aamma misiliigami nakoorpasippoq, pissanganarpoq aamma taanna. Eqqaamaqqissaanngikkaanni nukappiaqqat ersutaat aamma marluinnaassanersut. Sisamaassappat. Sisamaassappat. Suu. Aap. Taamaakkuni qimaattorujussuarmik aajukua periartinneqartussaapput. Suu. 280 kilo missiliorlugu. Suu. Oqimaalutartikeriarlutigit taakku nammatassaneqartussat, ersunneqartussat. Imaattoratsigit tassa tamarmik 70, 72, 73 tamatuma missaaniikkami tassa taanna 280 eqqortorujuusimassaaq. Oqinngilaq, oqimaappoq. Suu. Arnannguaq inersimasut siulliussapput. Aap, arnat inersimasut. Now it's open females. Siulliutinneqassapput. Going to compete. Uanga aamma kiartittut allanngulaartussaassagamik ilaa. Suu. Open females. Angutini, angutit nerinnammata timaat kaajallannerullugit akiartinnermi tigusisinnaasut tassani akiartittussaassammata. Unammissuseq tassaapput Tina Mifsud, Nunavik, Pauline Rabuis, Nunavik, Alice Johnston, nunarput. Brittany Woods Orison, nunarput. Chad Brink, nunarput. Lydia Elbert, nunarput. Anastasia Willie, nunarput. 280 immaqa kiisami panneq. Christina Sivertsen, nunarput. Ila. Arnat. Kalaallit Nunaat. Dorthe Kvist, Kalaallit Nunaat, Nuunuuta Tillesen Nielsen, Kalaallit Nunaat, Aaka K. Tobiassen, Kalaallit Nunaat, Andrea Anderson, Nunavut, Danica Taylor, Nunavut, Samantha Roberts, Nunavik, Judith Naluiuk, Nunavik. Kinguliaat nalulerpaluppaa. Suu. Tassa arnat unamminissaannut piareertoqangajalissaaq. Aamma ilai suanganerulaarput ukunannga inuusuttuaqqani periartuninngaanniit, taamaattumik akiartittussat Tassuani assatik paarlallugit imminnut tigusinnaajumaarnissaat eqqarsaatigalugu pissanganarpoq qanoq ittarumaarnersut. Aatsaannaq niviarsiaqqat unammineranni perianngiinnartoq tiguleramikku tassa malunnarsigaluarpoq. Suangammat assat paarlallugit illuanut tiguniarnera ajornakusoortikkaat. Holik Qapuis, Nunavik. Holik Qapui maannakkut periartussanngorpoq. Tina tulliuvoq. Mifsud, Holikki. Nunavik. Aap. Tina kisianni takuara kanunga anartarfimmut, atisalersortarfimmut. Aap. Tarrippasikkami aajungoqarfigerpasippaat. Aajuku eqqartuipput. Ladies, here's your order. Tina, Hulik, Alice, Brittany, Jade, Lydia, Anna, Kirsten, Dorothy, Nunuta, Aka, Andrea, Danica, Samantha, and Judith. Please make your way and be ready for Aajuna. Tina Mifsud. Women's two girl carry. Periaqqaartussaq inersuarmut iseqqammivoq. Nukittoorujussuuvoq aamma, pissanganarpoq qanoq pisutsigisinnaajumaarnersoq. Suu. Arnat nakuusertaqarami aamma assut pissanganartiterput. Aajuna. Naluviup nunaqqatigigamiuk ingiaqatiginiannguatsiarpaa. Arnat aallartilerput. Qitequtinik pilersimavaat aajuku aamma. Aap. Iluaqutaassaaq. Aatsaannguaq angimmat tigummivissaarutippasikkamik. Suu. Ilungersornarsillunilu una iluaqutaassaaq. Assatik paarlallugit tigusinnaanngikkunikku. Suu. Taava una qiteqqut nusullugu. Tigummillugu imminnut paarisinnaaniassammat. Taakku aamma qasulaassajunnarsippat una unammissat naammassippat. Suu. Nukappissat junior males and males will be ready for next. Be prepared for next game. Periarfissaqartupiaasarput uku inersimasut. Shoes and ready to go. Periaqqaarnissaannut. Junior males. Taakku Tina Mifsits piareeriartorpoq. Isarussani aamma peersimavai akornutaannginniassammata. Tassa inuttaa piareerpat kivippagit taava periarneq aallartittutut naatsorsuunneqassaaq. Suu. Imatut en, to, tre-rtuarniaruk tassa nammineq aallaannassaaq. Takissusissanilu takutilluni. Aallaruppai. Suu. Aamma aana iluarilaarpaa qungasimilu. Aamma paasinartoq taanna. Kisianni inissikkuminaakkami marluk nammallugit. Ja, ersullugit. Kisianni qissisimasorujunniaq pisuppoq suli. Saamiki. Suu. Pisulluarujoorpoq. Suu. Kaajallanneq ataaseq. Suu. Qaangereerpaa. Suli imatut ilungersorujuttutut isikkuninngilaq. Suu. Sut. Ukua kiartittut kiisami apeqqutaaginnarunarpulluunniit. Suu. Kaajallannerit aappaat aajuna naammassigalerlugulu. Suu. Ilivai. Tassa kiarluataarpoq. Aamma nukii annertuut assoortillugit anersaaq qanoq qasusarami nukiit. Kaajallannerit aappaat anguliivillugulu. Suu. Ilivai. Tassa nakkutilliisut arlaliupput aajuna tunuata tungaanniit Nicole Johnston taavalu Niels Benjaminsen Aqqalu. Saatungaanni erfalasuaqqamik tigummisuuvoq. Una erfalasuaq nalunaarutigisinnaavaa arlaatigut unitsitsisoqartariaqalissappat. Aamma sisamat nammallugit. Saavaniittarami inuk ataaseq. Aqqutissaq ilaanni ersippiarneq ajorami. Taava taanna erfalasoq portusuumik paarisarpaat malitassatut. Iluaqutaasarpoq. Aqqalu Lukassenikkut Lars Momo Jeremiassenillu unammeqataassallutik piareerput. Aqqalu nukittoorujussuummat qanoq takitigisumut akiarsinnaajumaarnersoq pissanganarpoq. Suu. Arnalli inersimasut unammisut arlaqaalummata taakkua naammassisseeqqaarallassavagut. Ulliussannguatsiarpoq Holly Gatboe. Nunavik. Kina utaqqinerpaat inuusuttut Inuusuttuaqqanut nuutiinnarallarnerpaat ukua akiartittut qasulersimanersut. Immaqa taanna torrallanneruinnassooq. Aap. Paarlakaajallugu ingerlatillugu. Suu. Akiartinngatsiaramik uku. Suu. Arnat inuusuttuaqqat kaajallannerit marluk. Suu. Pivaat. Tassuuna massakkut imaaliortoqalerpoq arnat taavalu inuusuttut angutit arnallu inersimasullu angutit paarlakaallutik ingerlariuseqassapput. Suu, akiartittussat eqqarsaatigalugit aamma. Suu. Angutit periarneranni Massakkut siulliulluni periartussat tassa. Lars Momo Jeremiassen. Lars Momo Jeremiassen, Kalaallit Nunaat. Kisiaq maanga Mads Thomassenip taakku akiartissallutik piareerput. Allaana una nunavimmiut. Ajornanngippat angeqqatigikannersinnaappata ukua. Suu. Akiartut akileriit taakkua aamma apeqqutaaqataaginnariaagamik. Tassuuna massakkut nammatai sisamaassapput, sisamanik nammassooq. Una. Kakkaak. 280 kilo. 280 kilo. Inuit nuannarat. 280 kilo aina. Ingerlatinnersorpaa. Suu. Saanukik. Allornerpaalugit. Suu. Ingerlavoq ajunngeqaaq. Imminermini qasseriaammik qimaassuannerusoq. Suu. Taava arlakaajaattussaagamik ilaat periartarneri, nukappiaqqat pereerpata. Arnat inersimasuni periartoq siulleq naammassereernikuuvoq Tina Mipsip. Taava. Open females, Hulik. Hulik Gatpui. From Nunavik. Maannakkut periartussanngorpoq. Aajuku inissipallalerput. Aqqalu Lukassen piareersimassaaq tullinnguuppoq. Tassa naliliisitsinermi Hulik Gatpui aamma ualu apersutsiarparput. Maani illoqarfimmi inuit pitsaasuunerarlugit assut kusiisaminik nuannarinninnerarpoq. Maani uani sapaatip akunnerani Nunatta Arctic Gamesimi peqataanermini. Pissanganarpoq aamma una. Suu. Aamma nakoorpasippoq. Suu. Right. Kisianni Tina Mipsipimit uunga killinnermini assoroorpasinneruvoq. Suu, sanguffissani ariutsigaluarpaa. Naa, uppingajittarpoq aana. Suu. Assoroortorujorujuuvoq. Suu. Kisianni assaa. Suu. 140 kilo ingerlaterujoorpaa. Taanna aamma ippigilaarpaa. Suu. Qungatsimigut. Suu. Tigumminnit taanna tassami anersaartorneq ilaa. Suu. Pingaartorujuuvoq uani nukiit iltimik pilersorneqarnerat. Suu. Isumalerujuugami. Aajuna ingerlaarnera. Suu, ajunngeqaat. Kalaallanneq ataaseq anguliivillugulu. Suu. Nuannarpoq. Nammakkami tarrussaananilu apuuppoq. Aqqalutit inuusuttut tulliullutik periassapput. Aqqalu Lukassen tulliulluni periartussanngorpoq. Aqqalu nukittusuujugami. Aqqalu Lukassen, Kalaallit Nunaat, pissanganarsinnaavoq uani qanoq ungusaqassanersoq. Ilimanarluarsinnaavoq ingerlalluarsinnaasoq. 280 kilo. Suu. Lars Moumup ingerlatimmersorpaa. Peqilaarluni qummut peqinnerulaartaa angigami Aqqalu. Kisianni nukittusoorujussuuvoq. Ukiumi naleqqiulluni angimmat Skotlandimi unammiaqatigigatsigu unammiffissamut ilanngullugu pasia nassarparput apereqinammata. Upperinngeqinammassuk. Ila ukua Issittormioqatitta najugaanni piniakkat ilaajangisoorujussuartaqaramik. Suu. Tuttorujussuit. Qallunaat taasarpaat elsdyr. Uumasorujussuugamik. Mus. Suu, taavalu. Qanoq. Aamma tuttuusat aamma tuttunik nalunngisatsinnik anginerit nammattariaqartaramikkit. Suu. Makkua sungiusaatit tassa unammeriaatsit siunertalimmik pilersinneqarnikuupput. Taakku muusit assorujorujuuvoq angigami. Imaallaat 2024-mi Alaskamiikkatta Arctic Winter Gamesertoqarneranut atatillugu tuttorujussuarnik taama ittunik takuvugut najugaqarfitta silatalerannguaniittut tuttunit nalunngisimasatsinniit, nalunngisatsinniit. Medaljinnattoqareerpat naggatarsiornermi oqaaseqartussaammat taavalu qujassuteqartussaalluni. Ateqartissimassavaat nukatuaq, panneq, suu, norraq. Immaqa panneq sorliunersoq assortuussutaasarpoq. Aa, ukua kiartittussat qiterutinik tigummiffissalerneqarput, ukua pingaartumik saneraani tigummisussat, ukua nerinnattut tigummilerunikkit. After Aqqalu Lukassen, next is kaajallassinnaanaviannginnamikku. Aqqalu Lukassen angutikullassuugami. Suu. Nivingasoq. Uuma qungasiata tungaatigut tigummineq taanna ippinnarfeqarsinnaagami. Ulluummi misikkamikku ajorpallaanngikkaluarpoq nivinngarnerat. Kisianni massakkut malunnarpoq assut qungasianut ippinnarsinnaarpasittoq. Kisianni uku aamma ammut naqissuai talii nivinngarunik. Imminut taakku eqissapput. Naamik. Iluatinnguussapput. Suu. Taama talikkaajutiginngillat. Suu. Tassa. Taava Maasip taliata aappaa uuma Aqqalup tunuatigoorlugu tigussavaa saavaniit akiartittussap. Illit ajornartumik tummeqqersortariaqarpaat. Suu, aamma angigami. Suu. Aajuna. Aamma peqeqqakatannarlissaaq unammisussaalluni neriuppunga. Aalanialaalissasoq. Pukusummikkut assatit paarlallugit taakku tigummipput. Aallaruppai. Aa, iluamik inissippasittoq soorlu. Assa. 280 kiloani ingerlateriarpaa. Tassa. Aamma 280 kilo. Tassa. Ingerlarujoorpoq. Torrak. Ei. Tassa. Suataarpoq. 280 kilo nammallugu kalaallanni ataaseq angulerpaa. Ei. Angunngilaalaarlugu. Arsaartaaterujussuartariaqarpoq. Tulaanarujuk. Tassa. 280 kilo. Suu. Tupinnanngitsumik nangiartuisartoq Kenneth Stage. Morgenstjerne aana piareersimatinneqarpoq. Periareersut pisariaqartitsissappata kigutiinnariaalluni. Aana tunuata tungaaniit apuutilivinnera. Tassami aallarfimminut apuutilivillunilu uani ilivai. Tassa. Nukik. Suu, assut. Aana Maasi assoroorsimanerannguatsiarporluunniit. Suu. Akiartittuulluni. After Alex, taava next will be Shirley Sadoksi, Nunavut. Be ready. Arnat inersimasut unammineranni unammisut tulleq piareertussaassaaq. Holy Catboy aamma Tina Mifsud periareernikuupput, taava tullinnguutissaaq Alice Johnston. Aajuna piareersarpoq, tigummineqarfissamigut qiteqummik ikkussiniarpasippoq. Naja Pierce taavalu qilaatersortartoq Nunavummiut akiartittuupput. Aajuna takutsiarparput Nunamikkuminngaanneersoq Alex Xavier. Arnani massakkut Alice Johnston nunakkut aallartilerpoq. Piginnarallarpaa. And now in open females, qiterut. Alice Johnston is next to be Ukumi akiartittussat qiterummik tigummisaqalereerput. Aamma una akiartup tungaanut tunngavissaa ukua soorlu ila qiterutit ikkuttarfiat taanna iluarsineqarpoq attuumalluni annernannginniassammat. Alex, World Eskimo Indian Olympicsimi verdensrekordeqarpoq. Ukiut tulleriit qassiunerpoq ataaseq ajugaavinnavinnikoq. Ikinnerpaaffilimmik formand Garymi. Aap. Taanna Big Bobimik ateqarpoq. Immaqa Alaskarmiut amerlasoorujussuit Arctic Sports ingerlatsisartut ilisimavaat nalunngisaat. Aarit Alice Johnston aallarpoq. Aamma pisilluataartorujussuuvoq. Suu. Paarinera. Arsulissat inuusuttuaqqat kaajallannerit marluk ingerlanikuupput. Paarinera aamma ajunngeqaaq. Suu. Assaanukik aamma. Suu. KLM-eqataasoq qaangerpaa. Arpattuusilerpoq. Suu. KLM-iat aappaanni ingerlavoq. Assaa. Arpaliuppai. Tusiattuusivoq. Angorusuppaa. Itsiusoq. Arriilissillugu unikkiartornera isiginnaalaassavarput. Tassami ila inuttaata malugisinnaavaa immaqa ilingajalertariaqarlugit. Suu. Taava takinerutinniarlugu toqqarsinnaavaa pisunnerup sukkatsiimasilaarnissaa. Suu. Alice Johnston imakkut. Taanguti inuusuttuaqqat unammineranni tulliuttoq kinaassava Aqqalu Lukassenip Jolie Sadoksi. Kisianni qularpunga uani unammissummi Aqqalu Lukassenip anguneqarnissaanut. Suu. Ilimananngilaq. Unammillertoqarsinnaappat Austin Qataluaq qanillattuisinnaavoq immaqa. Aap. Angutit inuusuttut massakkut tullinnguuppoq. Kisianni 280. Sadoksi. Qimaattorujussuuvoq. Pisuttuaatigissallugu. Suu. Uani aamma akiartuusunut naqqup betonitut manngertiginnginnissaa taakkununnga aamma pingaaruteqarsinnaalluarpoq. Uani tunnaqattaarnermi seeqqunut sakkortussaqigami taama. Suu. Oqimaatsigisoq nammallugu. Aajuku atorluarneqarput Issiaviisini saavaniittut immikkut peqarami utoqqarnut uaasukkormiut issaasumipput. Assorujussuaq uimasuutigineqarput peqataasuninngaanniit. Suu. Inummit ataasiinnaanngitsumik tusarparput. Nunatta pissarititaanik igaanik ulluni ukkunani Ilulissaniinnerminni assorungaatsiaqalutillu unammisaqattaartussaanerminni taamatut nerisissaqartinneqarnerminnut aajukua uaasukkormiut. Oj, oj. Joey Sadoksi. Akiakkani. Suu. Kivikkamiit allorianngilarluunniit sanimut uerami. Aammami 280 kilo. Suu. Sakkortussaqigami. Taava taaka piareerluinnalerpoq. Arnani unammeqataasussaq Brittany Woods Olsen. Uku nukappiaqqat unammineranni. Now it's Austin Qatalugaq Agu Moulens, Nunavut. Qatalugaq, Nunavummiu. Qatalugaq aallarpoq. Assorujorujuk. Suu, assorujoorpoq. Ilungersorpoq. Aqqalu angunissaa ilimananngilaq. Suu, tassa. Oqaatigisinnaalerunarparput. Suu. Aqqalu Lukassen. Angutit inuusuttuaqqat Four Man Carrymi unammineranni ajugaasorigaat. Suu. Lars Momo Bronzinnaannariaavoq. Suu. Jolie Sadoksi siumut alloriarani kivikkaluarlugit sanimut sanipuinnarami. Taava Brittany Woods Olsen arnani inersimasuni tulliulluni periartussaassaaq. Aajuna Audlagiak Isarualik aatsaannguaq Sadoksimut siunnersuisuulluni pisoqataasoq inissippoq. Audlagiak isumaqarpoq aallartoorluni qiasoq. Unammiartoortoq. Nunavut avannaarsuani inoqarfinnguami najugaqarpoq Arctic Bay. Audlagiak. Uku uagutsukkup eqqaagakku suu amerlasuunik tusarpara aamma uanga. Uagullumi nerivugut iggareqqaat. Suu. Assorujussuaq qujamasupput nuannarineqarlutik assut qinnganormut ukua Uaasukkormiut. Suu. Perialerpoq. Now it's Brittany Woods Olsen from Nunavut. And next will be Chad Wren, Nunavut, be ready. Nukappiaqqat naammassereerput aajuna. Aamma aallarluarpoq. Suu. Inuusuttuaqqat kaajallannerit marluk atornikuuaat suli anguneqanngillat inersimasut unamminerisa aallartinnerani. Suli pisungaatsiarsinnaarpasippoq. Suu. 140 kilo. Aajuna ingerlaterujoorpaa. Anersaartorluarpasippoq aamma. Ataaseq. Nivingasut ilungersortorujuuvoq kisianni. Suu. Tassa. Qasuersaalaartariaqarpasilerput. Suu. Uanga kiartut kaajallannerit aappaat atuutilerpaa. Tassa. Kaajallannerit aappaat. Marloriarpaa, kaajallalerpaa. Suu. Kaajallareerpaa marloriarluni. Sukkatsikkiartorpoq. Assa. 140 kilo. Kaajallannerit marluk. Suu. Sinnerlugit. Malugerpasilluniuk katakkiartortoq sukkatsippoq. Suu. Kisianni massakkumut siuttunngorallarpoq. Brittany arnani inersimasuni. Woods Olsen. Inissaani pajuppaat. Suu. Amerlimi qilannaq. Assorujussuaq alutorineqarpoq timersortarfimmi. Suu. Assiavissaasinnaasoq tamarmik massakkut. Tamakkiliivipput. Ingerlaarfiani takusinnaanerujumallugu ukua assiaviit qiterliit taavalu isuani isaarissap eqqaani nikorfarrattut taavalu isuani qujanartumik Uaasukkut isiginnaarluarsinnaaniassammata assiavilernikuuaat qujanaqimmata. Angutit tullinnguutissapput aallartittussat. Arnat unikaallalaalerneranni angutit inersimasut unamminerat aallartingajalerpoq. Angutit aggeqquneqarput unammisussat. Open medals going to Nicole. Eqqartuipput akiarnertik qanoq issimanersoq. Aammalu qungasiata tunnganera qanoq issimanersoq. Suu. Una apersuutiginnguatsiarpaat. Ippinnassaqigamik aamma. Suu. Taamatut. Silaannaq apeqqutaasorujussuugami anersaartorluarsinnaanissaq. Suu. Nukiit iltimik pisariaqartitsisorujussuussagamik 140 kilo arnani. Suu. angutinilu 280 kilo. Aqqalu Lukassenip kaajallappaa 280 kilo ersullugu. Suu. Tupinnarluinnarpoq. Angutini kina siulliulluni periartuussanerpoq, angutit piareersaqquneqaramik. Uani unammissummi Emmanuel Tass nunavimmiu siulliulluni periarumaarpoq. Uttortarpaat. Suu. Aamma aqqutaa takingami. Tassa uttortaatit assigiinngitsut atorneqarsinnaasarput Issittormiut timersuutaanni unamminermi takuarput portussutsimut uuttuutit ukua savimerngit aamma uninngativissuternera isimmeriartakkap tassani pingaaruteqartorujussuugami isuani maninnersalli taakkua savimerngit qummut tukerseriaqattaarnerni tukeriakkamut Angutini inissiissutigineqartarput. Nummer siulliusussaq Emmanuel Tassi. Now, open male, Emmanuel Tassi from Nunavik. Next, pissanganarpoq ready, Aqqalu Lukassenip suli inuusuttuaraagaluarluni angutit inersimasut uani unammissummi nukittunersaat qanoq unammillersinnaatigilereersimassanerai. Suu. Ataasiinnaanngitsoq. Arlalinniit inersimasunngoreersunit Aqqalu Lukassenip nukittuneruvoq taanna. Suu. Qunaarutissaanngilaq. Open male, Emmanuel Tassi, Nunavik. Okay, so it's Joseph Nawak, Naukawak, Nunavik. Joseph. Open male, your order is Joseph, Ahuya, Colton, Sado, Kyle, Colin, Parker, Inuuteq, Nikas, Minik, Peter, Lionel, Lloyd, David, Joey, Torsten, and Kevin. Emmanuel Tass. You'll alternate with the open females. Takussavarput 240 kilo qanoq ingerlassinnaatigiumaarneraa. Uunga unammissummi peqataasinnaasut ullaap tungaa misilittarneqarnikuupput. Ersukkiutereerlugit alloriarsinnaasut kisimik peqataasinnaatinneqarnikuupput. Unammisartut ilaat aamma aalajangiinnarnikuupput uunga nalunaanngiinnassallutik ullut siuliini unammisaqattaarnerminni, assoroqattaarnerminni, ujalluminnik ippigisaqallattaasut tusarsaallattaalaaleramik. Emmanuel Tass periassalluni piareerpoq. 280 kilo. Aallarpaa. Aallavoq. Tassa 280 kilo. Ingerlappaa. Ingerlaarfik uniulaaqqavaa tassami takujuminaassagaluarpaa. Immaqa isigisai ulloriararpassuaq. Suu. Silaminnik aallartoorsinnaasarami taamatut. Aallarnerminni. Isigisaarukkamigooq. Suu. Ingerlalaartorujuuvoq. Suu. Silaminik aallartuulaarunarpoq assoruusimanerup kingunerani. Open females, Jade Ren, nunarput. Jade Ren, nunarput. Tulliulluni periassaaq. Ahuja Snowball, be ready to be next. Ahuja nunavimmeersoq. Angutini tullinnguuppaluppoq. Suu. Aamma nunavimmiut unammiartortitaanni, aqutsisuuvoq Ahuja Snowball. Suu. Taava ukua nunapkuminngaanneersut, aamma Alaskami taaneqartartuminngaanneersut, peqataarusungaaramik, piumalluinnaramik nunatsinnukarnissaminnut, arlalipparujussuit Anchorage avataani najugaqaramik. Namminneq akilersimavaat nunaqarfimminninngaanniit Anchoragemut angalanissartik. Peqataarusulluinnarsimapput. Suu, tassa taamaakkajuttarput Arctic Winter Gamesimi ilai 2000 dollar tikillugu akiliisarput peqataarusullutik. Jade Ren aallarpoq. Aamma anersaartorluarpoq. Kaajallanneq ataaseq qanilliartorpaa. Tassa 140 kilo ingerlappaa. Suu. Kaajallanneq ataaseq qaangerpaa. Kaajallanneq aappaannut ingerlavoq. Assooqaatsiartorujussuanngorpoq aap aarimmi. Ahuja is next, be ready. Aajuna Jade Renip killinnermini akiakkaminik ilisinera. Kaajallannerit aappaat qiterpaalillarlugulu, qiterpaaqqissaannguatsiarpaaluunniit kaajallannerup aappaa. Taava angutit inersimasut unammineranni periartoqassaaq. Alexavier Koe naliliisitsilluta oqaloqatigivarput Hand Games naammassimmat. Oqaasia assorujussuaq nuannerpoq. Open males, Ahuja. Issittormiunut unammineq qanoq igineraa aperiganni naqqippaanga. Nammineq allanut unamminertut manna taarusunnagu kisiannili maakkalaalsuunngorluaannarlugu timersoqatigiinnertut taarusunneruaa taava uani aaqqissuussami peqataasut pitsaanerpaamik kinaagaluartorluunniit angusaqarpat taannaasoq nuannaarutissaasoq. Assut taanna oqaasia nuannerpoq Alexavier Koe nunapkuminngaanneersoq. Taavalu aamma qutsavigivai Uaasukkormiut ulluni makkunani mamartunik nunatta pissarititaanik nerisitsisut puisimik mamarsaapput ippassaani Puisip Kujaasiataq sassaalliutigineqarmat. Assoroortussat aamma kimilinnik taamaasillutik nerinerat isumalerujussuugami. Unammiartaraat Mali immaqa taama nerisaassaartigisoq. Arctic Winter Gamesimi siunnersuutigineqarsinnaagaluarpoq uaasukkut. Aajuna periartussanngorpoq. Ahuja Snowball. Ahuja. 280 kilo. Qanoq ingerlassinnaatigissava? Taassuma puigoqattaarpaa. Suu. Maanna nammattussami pissanganerusoq asuki. Aamma ataniarnartorujuugami. Aarit. Ahuja Snowball. 280 kilo. Ingerlappaa, aarit. Oj. Isumaaleraluarpummi. Suu. Tassa taamaakkuni ila Aqqalu pisorujunnera. Suu, kaajallappoq Aqqalu Lukassen. Suu. Ahuja Snowballip kiarnermini killiffiaajuna timersortarfiup unammisarfiata qeqqa tikillarlugulu. After Lelia, be ready, Carlson Paul. Arnat inersimasut unammineranni maannakkut periartussanngorpoq. Lydia Albert. Carlson, be ready for the next. Lydia nukittoorujussuummat pissanganarpoq qanoq takitigisumut akiarumaarnersoq. Suu. Kaajallannerit aamma marluuteriaannaavai. Tassa unammillertunut ilaassagunarpoq takinernut. Suli ukioqqortunngikkaluarluni unammeriaatsini assorujussuaq qaffasissorujussuarmik killissimavoq. Lydia Albert, nunarput. Una. Soorluuna. Ernumagusulaartoq ataaseq. Suu. Ilungersorami assorujorujuk ikani. Alice Johnstonimut. Ersutsinnermini. Brittany Wood Morrisonimut. Suu. Uuma qiterutip tigummisarnera tassami oqimaassusertik tamakkivillugu uani kivinngikkaluarput ukua kiartittut tassami, niuassat illuatungaatigut. Suu. Uuma ersuttuusup tigummivai taamaasillunilu. Suu. Oqimaassuseq akiartittut ersutassaat imaluunniit qanoq taasinnaanerparput tigummisassaat taamaasillugu oqilisiallalaarpaat kisianni tamarmik 70 kilo missiliorlugu oqimaassuseqarpoq oqimaalutaqqaarneqarnikuupput. Ukua akiartittussat. Ukua paarsisut qasilerami 65 kiiluni nivissanit marlunnik pissarsiorpugut. Tassa 65 kilo missaani. Aa, niviarsissat 65 kilo. Paasisuusinnaasut. Kiiluupput. Aamma isiginnaartuniisinnaavoq. Ikiuutuninngaanniit 65 kiiluni oqimaassusillit kivit nammineqarsinnaasut taakkua maanngaqqulaarparput. Aajuku. Ukua piareerput ukua. Tupinnanngilaq. Lydia Albert. Piareerpoq. Tigummilissaani akunnattuungalaarpoq. Suu. Umikiartittussaq aappaa. Unalu ingerlangaatsiarsinnaa-. Suu. Unarluni. Qanga asseqqangajakkamikku ukua tigummitittut anersaartornerani. Suu. Takuutaannginniassasoq aamma niaqquni iluarsiitiallalaarpaa. Pigusuutigilereerpaa. Suu. Kalaallanneq ataaseq angulivippaa. Suli qasunngerujukkaluarpoq. Suu. Kisianni akiartittup aappaa. Ataqqitorpoq. Tigumminiapiloortorujussuuvoq. Ataqqatukkami. Suu. Ai. Uggornalaarpoq. Suu. Qiteqqutikkut tigunnginnamiuk uuma akiartittup aappaata. Suu. Timaatigut tigummigamiuk taamaasilluni sisoortoorpoq. Suu. Kia qungujulaarutigiinnarpaa qujanartumik. Suu. Imatut annerusumik tigunagu. Una atalluartorujuuvoq tungujortoq. Suu, aamma qiteqqutikkut tigummivoq. Suu. Lydia Albert, nunarput. Taava angutini unammisumik tulliulluni periartoqassaaq. Colton Paul. Colton Paul. Nunarpumminngaanneersoq. Colton, be ready. Akiartittussat tulliat aamma piariippallattariaqassappat piffissaq ingerlalertorami massakkut. Suu. Sulilu periartussat amerlallutik arnani inersimasuni angutinilu inersimasuni. Sivisuallaanngitsumik una unammissut ingerlassasoq ilimasaarutigigaluaramikku kisianni aamma ilai sivisuumik akiartikkamik. Colton Paul. Qivianaatsimi pissarsivugut, aamma tassa amigaatigaarput, tassa Niviaaluttanut ukua nammatsittoqasulileqqagamik. Ataasinnguamik aamma pissarsisinnaagutta. Tassa arnat 130 kilo missaa ersuppaat. Aamma angutini 68, 70 kilo missaani oqimaassusilinni aamma arlaat ikiukusuppat aamma ikiortiserivarput kikkunnguunerput. Colton Paul. 275, 80 kilo missaanniittut ersussalluni tassa imaaqatigiivinngillat ilai 70 kilo ataatilaarlugu qimaassuseqarpalunnguatsiarput uku ikiortissarsiortut nalunaaruteqarneranni. Taakku aqutsisuata oqaloqatigivaa. Nunarkuminngaanniit, Alaskaminngaanniit aqutsisooq Candice Parker. Alexavier Covey takorfeqatigivaa aajuna. Angutini massakkut Colton Paul periartussanngorpoq, taava tullinnguukkumaarpoq. Colton Paul piariiliippoq. Pereerpat Matthew Evans. Pissanganarpoq Matthew. Suu. Qanoq pisutsigiumaarnersoq. Anastasia Welty, be prepared for the next. Kukiartittut ilaat timaatigut apoqqagamiuk Colton Paulip taanna anersaartorniarnerani qanoq sunniutissanerpoq. 275. Peqippoq kimaattorujorujuup taamani nammanniarluni niuni siaartariaqarpaa. Suu. Tupinnanngitsumik una unammissut kingulliunneqartussanngorlugu. Suu. Inissinneqarnikuuvoq ullut siuliini assoruuttarissanut suli unamminani una unammissutigereersimassagaanni timimut piumaffiginninneq sakkortoorujussuussagami. Aana Colton Paulip akiartinnermini, akiarnermini, ersunnermini killiffimminut pinera. Open female, Anastasia, be ready. Taamatut Anastasia nammalluassagaanni niu siaarlugit. Ajorpoq oqimaatsorujorujuuvoq peqingatillugu. Aajuna ujalluminik appigisaqarpasipporluunniit Colton Paul ajoqusissutigisimaniassagaa. Suu, ila. Suu. Timimut sakkortoorujussuussagami. Suu. Pinngitsoorani 275, 280 kilo. Kisianni tassa timersortartutut imminut unammillertartuugami aamma uunga peqataassalluni. Aalajangiinnarsimavoq Colton Paul. Taava tassa Anastasia Wild Nunapkuminngaanneersoq tulliulluni akiartittussaassaaq. Kiartissinnaasunik. Pissarsiornikuugamik pissarsisimaniassasut ukua ikiartittup aappaa isulernikuugami. Una Naja Pierce nunaminngaanneersoq. Ikiarteqattaaraluarluni ajorpasinnginnami. Anastasia immaqa takivallaanngitsumut takiassaaq. Suu. Ukununnga suanganernut ilaannginnami. Arnamik 65, imaluunniit 66, uteqqissavara 66. Aamma 66. Oqimaassusilik arlaannik maani soqutiginnittaqarpat? Imaattoq nammataqarsinnaanngimmat unammisinnaanaviannginnami. Taamaattumik naammassissigitsigit. Misigisaqalaarniassuusi arlaat. Nuunu. Tapersersuillutit. Timersortartunut tapersersuineq unammisut nammataqartariaqaramik. Nuunu piumavallaanngikkaluartoq. Suu. Nuunoortulerami isiginnaartarama ikiuukkiartorluni sassarpoq. Torrak, kajumittoqartoq. Uku. Kisianni una Naja Pierce qasusueruusaqaaq. Assut. Akiartinnerit taamanna arlalissuit naammassereeraluarlugit suli. Matthew Evans will be next. Be ready. Nå. Ja, tassa Anastasia Wildip allornerit aamma pingajuat naammassinngiluatsiaannarpaa. Suu. Amerlasuut tassa taamaattarput. Taava tullinnguuppoq angutini inersimasuni Matthew Evans. Uku angutit inersimasut unammineranni angutillu inuusuttuaqqat unammineranni sanileriissitsinissaq. Pisuppallaanngimmata. Suu. Aamma peqqitsippallaannalerpaat piareertarnerat. Tulliulluni Kirstine Sigurdsen. Nunatsinneersoq periarfissanngorpoq. Suu kivitsitsiaannarlutik ilaa uani aatsaaginnaq uninnikuugamik taamaattumik akiartittunut una ajorpallaannginnami aatsaaginnaq pisoq. Kirstine Sigurdsen aallarpoq. Ilaana. Anersaartornini aquppaa. Suu, aamma tigumminerat ilaa qungasiat nalaaniinnginnami. Suu. Missaa 135 kilo missaa aajuna ingerlaterujoorpaa. Missaa isiginnaarput annaarivaat. Kaajallanneq ataaseq angulerpaa. Kaajallanneq ataaseq angulivillugulu unippoq, ajunngeqaaq. Suu. 135 kilo missaa tamaangariu pissuppaa. Nukik. Aajuna akiarnerminut killinnermini uniffia. Tassa kaajallanneq ataaseq anguliivillugulu. Aamma nunatsinniit unammiaqataasa aana nuannarivaat. Matthew Evans, nunarput. Aana ussersorfigivaa Nuuta Thielesen Nielsen periartussaammat. Tassami ila tallit tigumminerat inissittussaagami. Aana Matthew Evans piareersarujoorpoq. Taanna nukittoorujussuuvoq. Suu. Angutikullassuaq. Ingerlalluarnissaa ilimanarpoq pisungaatsiarnissaa. Ullumikkut Muungallartoq angutit inuusuttuaqqat inersimasullu maanga killinneranni Aqqalu Lukassen kisiartaagallarpoq kaajallattoq. Suu. 275, 80 kilo. Suu. Ersillugu. Imaallaammi uani unammissummi unammeqataanngikkaluarluni Mads Thomassen ersutsinnermini timersorujoorpoq aamma. Suu. Ilaana. Kiattaqarsimassava. Suu. Aallaruppai. Aamma pisulluataartorujussuuvoq. Suu. Kikkaak 275, 80 kilo. Matthew Evansip unapkuminngaanneersup aajuna ingerlappaa. Ingerlarujoorpoq. Suu, kaajallanneq ataaseq naungaalerpaa, kakkaak 275, 80 kilo missaa. Suu. Ersullugu kaajallanneq ataaseq anguliivippaa. Kaajallanneq ataaseq qaangerpaa. Assa. 275, 80 kilo. Inuit. Ingerlaterujoorpaa. Nippapput inuit. Akiartittut assororneruppulluunniit immaqa. Assa. Aappaa kaajallannerup aappaa affaq angullugu Matthew Evans. Aavariaqatigisussaassuit. Ha? Aavariaqatigisussaassuit. Suu. Aavariaqatigisinnaavara. Aku angusivoq. Aajuna ersunnermini killiffimminut pinera. Next. Kaajallannerit aappaata affaa qaangerlugu. Suu. Assorujuk aamma teknikkeqarami pisunneq qanoq allorneri niut sukaqqatiginersut imaattoq. Tassa. Dorthe Kvist nunatsinneersoq tulliulluni periartussaavoq. Qularnarpoq Matthew Evansip angutini inersimasuni. Suu. Anguneqarsinnaanissaa. Imaassinnaavoq. Naluara kisianni 2015-imi unammivugut ulloq taanna inorpaanga. Aap. Taassuma. Naluara ullumikkut. Well, nunarput, be ready for the next. Dorthe Kvist. Una Naja Pias suli akiarteqattaartuarsinnarpoq. Maani Ilulissaneersoq Nuunu. Ulia ilisimanngilaa. Løbertiusorivara. Nammineq piumassutsimi taamaasilluni aamma ikiuttuannguarpoq. Suu. Pilersaarutaanngikkaluarpoq imatut. Suu. Taarserarnissaa kisianni qasummata. Allatut ajornarpasimmat. Taamaalilluni Nuunukkut unammineq ingerlaannarnissaa annaappaat. Taamaakkuni anginngikkaluarluni nukkassarluartarsimagunarpoq Naja Pirsen Nunavumminngaanneersuani akiarteqattaarujoorpoq. Assorujuk taanna atallaqqippoq. Taavalu aamma sapagiartortut pissuseqassanani. Suu, qungujulasarput suli. Suu. Sanilini ilungersortut. Arnat marloriarlutik kaajallattarami immaqa. Suu. Nakuutigisoq inuit ikinaarsimapput nuummataat asuk. Dorthe Kvist piareeraluttuarpoq. Ullaap tungaa misilinnikuuaa taamatut marlunnik tigummilluni pisussinnaanerluni. Piareerpoq. Aallarpai. Aallarluarpoq. Suu. Taanna kisimi qungasianut una. Suu. Arpaliuppaa. Suu. Assa, assa. Aallarpai. 135 kilo. Dorthe Kvistip. Torrallapajaarlugu. Ingerlaarsorpoq. Kaajallannerit aappaanni ingerlapput maannakkut. Aana sungiusaasuata sukasarpaa. Talleqqulaarlugu ilungersorpoq. Suu, assa. Assa. Nukik. Ilaana. Kaajallannerit aappaat tikingajalluinnaqqissaarpaat. Suu. Aqqut. Takisoorujorujussuuvoq taamatut nammataqarluni. Torrallappaa taama sukkatigisumik ingerlagami aamma. 135 kilo arpaliuterujoorpaa. Suu. Aajuna Kirstine Sigurdsenip eqillugu anersaartornerani ikiorpaa. Aajuna Carl Wold periassalluni pisorujussuarnissaa ilimananngilaq. Suu. Pissittaartarnermi pikkorinnerugami. Peqqutaaginnarunarpoq allornerit qassit. Tupaallatsitsorujussuarnianngikkuni. Suu. Arpaliutilerpai. Kisianni naammassaq inuk, taanna inuk timersortartutut pikkoritsigaluni unammeriaatsinut assigiinngitsunut pissuserissupilorujussuaq timersortartorpalaartumik assut pissuseqarnissaq eqqarsaatigalugu. Suu. Inuk unammisartoqatiminut qanilaartumik pissusilik. Assorujuk. Maniguuttup pikkorissorujussuaq kisiannili maniguuttoq. I will. Ai. Illornaq ataaseq. Suu, tassa. Annermeersaartariaqarami aamma. Suu. Aamma oqinnginnami 280, 75 immaqa. Taava allutsiaannarmut ukununnga akiartittunik sakkortoorujussuanngimmat taava angutini periartitsipallaannassapput. Suu. Colin McFarlane, nunarput. Colin aamma nukittoorsuuvoq. Qanoq takitigisumik pisukkumaarnersoq pissanganarpoq. Suu, ullumi Nicole peqqaavaa nalunngilluarpaa, Colin una nammanneq aamma pisukuttoorsinnaavoq. Akiartittussat piareeripput. 275, 80 kilo missaa. Ersullugu aallarpoq. Aallarpoq. Artorsarpoq assut. Suu. Kisianni pisinnaatsiarpoq. Suu. Tassa 275, 80 kilo. Ingerlaterujoorpaa. Tuangaatsiaq killippoq. Kaallaffiup affaa. Qaangereerpaa. Suu. Kaallanneq ataaseq qanilliartorpaa. Anersaartornini aquppaa. Suu, kisianni tassa. Matthew Evans suli siuartuugallarpoq. Suu. Uani unammissummi. Aajuna. Nuno Ersunnermini. Nielsen, Kalaallit Nunaat, be ready. Nunuta. Suu. Aamma pissanganarsinnaavoq. Suu. Colin McFarlane akiarnermini unittoq uani takoqqilaarparput. Tassa 135, 40 kilo Dorthe Kvistip arpaliuttupajuugamiuk. Suu. Naja Pirsiasi akanna akiartissalluni piareerpoq. Akiartinnerit qassersuit aqqusaarpai sulilu qasorpasigani. Suu, assut. After Nunuta is Parker Kinnik, nunarput. Nivingallaqqippoq. Be ready. Qanorpiaq paarineraa assingusumik maa paarseqataaguni akiani. Imaluunniit qasujuerujussuaannarsimagunartoq. Tassa aamma naliliisitsinermut oqaloqatigivarput ullumi Hand Games naammassinerani. Tigunissaa pingaaruteqartorujussuugami, nissut ataallugit paffimigut imminut eqikkuni. Nunuta Thielesen Nielsen, 135, 40 kilo. Aallorpaa. Aamma ingerlarujoorpoq. Suu. Artunneriuppasippaa aamma. Suu. Kaajallanneq ataaseq qanilliartorpaa. qissiivilluni pisoriuarpoq. Kaajallanneq ataasinngulerpoq. Nuummiuta Tine Sim Nielsen. Suli ingerlarujoorpoq. Sukataarpoq. Tassa. 135 kilo. Ingerlaterujoorpaa, Kaajallannerup aappaa taaffa qaangereerpaa, Kaajallannerup aappaa qalissiartorpaa, Nuummiuta Tine Sim Nielsen. Arpaliutileraluarpaa naggataatigut. Suu. Killiffia kusanartorujorujussuuvoq. Suu. Toortilu soorlu naligiippajaartumik naammassisoq. Aap. Anersaartorluareeruni nasseqqissajunnarsuuvoq. Aajuna ersinnermini timersortarfiup unammisarfiata qeqqa qaangilaarlugulu tassa Kaajallannerit aappaannut ingerlalluni. Suu. Aappaat tikilerlugulu. Aamma takusinnaavarput unammisaasa ersaartaallugu qiimmassarpaat. Imaluunniit atorluaannarutsigu Alexander KV-p oqariartaasereerusutaa unammisaasaanngitsoq kisianni timersoqataasa. Suu. Tapersersoqatigiinneq imaannaanngitsoq atorpaat unammisartuutit aamma. Aamma imminnut inuttut uani tamaviaaqattaaqqigamimmi tapersersoqatigiinnikkut inuttut aamma imminnut qanilliallaatiginnguatsiarpaat maani unammeqataanertik nunarput sinnerlugu unammiartortut. After Parker, be ready, Aka Parker Koenig. Carlsen, Kalaallit Nunaat. Assorujuk kammattaartorrapput. Kammagiit. Naak. Aajuna. Aikua. Parker Koenig. Parker Koenig. Imatut nukeqarujuttutut isikkoqanngilaq. Kisianni aamma nammallarnakuusoqartarpoq isikkuminniit nakuunerit. Aap. Parker Koenig. 275, 80 kilo. Pisuuterujoorpaa aajuna. Assa. Suu. Imatut. Annertunakoqaaq. Suu. One foot high kickertartutut kinngussuarmi Colton Portip killiffia qaangilaarlugu. Suu. Tassa ilinniartuuvoq taamaattumik sungiusangaatsiartarnissaminut piffissamigut akunnattuullattaaneqarpoq Parker Koenig. Nunakkuminngaanneersut najugaqarfinnit assigiinngitsuninngaanniit aggersuupput. Avannarlersaat Barrowminngaanniit peqataasoqarpoq. Kiisalu Inuuteq Josefsen, Kalaallit Nunaat. Barrowminngaanniit, Nuumminngaanniit, Inuuteq Josefsen. Maani periarfissanngorpoq. Takussuarput 275, 80 kilo. sumut killissussinnaajumaarnera. Allarpoq. Taak. Ingerlaarpoq. Suu. Assoroorpoq. Atornissaqarami 275, 80 kilo. Ingerlappaa. Ilaana. Imminut unammillilaavissorpoq aamma. Suu. Arnat inersimasut unammineranni nunatsinni peqataasoq Aaka Tobiassen Carlsen. Aaka Carlsen Tobiassen. Piareerinngialissaaq aajuna inuutip periarnera. Aaka Carlsen, Kalaallit Nunaat, tullinnguuppoq. Aakap qanoq ingerlatigiumaarnissaa assoriaammik pissanganarpoq. Suu. Mikittugami. Aaka pereerpat Niklas Clausen piareersarneqarpoq. Aana piareerpoq. Suliaasiit Naja Pius ukiarteqattaarujoorpoq. Suu, taanna. Naaniarunarpaa. Nivingassartinnerpaatut immaqa medalje tuningaanni. Aaka aallarpoq. Aamma pisulluataartorujuuvoq. Suu. 135, 40 kilo. Ingerlateriarpaa. Kangerlammeqataasoq qanilliartorpaa. Anersaartorluarniarsarivoq. Suu. Aamma pingaaruteqarpoq uani. Kangerlammeqataasoq qanillivaa. Annertuatorpaa. Kangerlammeq aappaannut aallarpoq. 135 kilo. Ingerlappaa. Tassa ingerlangaatsialerpoq. Kangerlammeq aappaannut qanilliartorpoq. Assorujussuarnermi ilaatigut sila aamma aallartorutigineqarsinnaasarporluunniit. Suu. Taama taamaappasippoq Aakamut. Tassa. Tassa. Kangerlammeq aappaat angungajaavillugu ingerlarujoorpoq. Tamakkingaja. Niklas Clausen, be ready. Kalaallit Nunaat. Tamakkingajappaa. Suu. Kangerlammeq aappingajappaa. Nuunuuta toortillit killiffipajaarisannut aamma. Suu. Tassa taakku kalaallit arnat pingasut. Nakuupput. Nukittoorujussuupput. Suu. Aammami Kirstine killiffia ajunngitsorujussuuvoq. Suu, ilaana. Aamma qaamasissaaq. Misileqqaataa, ilaa. Suu, taanna qaamasissaaq siulliuvoq. Misiliinerat aatsaavissuaq misilippaat. After Niklas, be ready, Andrea Andersen, Nunavut. Niklas Clausen, Piareersalluni piariilerpoq. Una marlulissaap aappaa aallartuni nakkutilliisaqattaartaqataasartaannguatsiarpoq. Lukas Clausen. Ingerlariarpoq. Suu. Aap, tassa aamma pingasuuteqartutut imaattorami. Naa, Regine immaqa. Suu. Timimut sakkortoorujussuuvoq. Suu. 275, 80 kilo. Suu. Ersuppaat. Suu. Matthew Evans kaajallassuppaa. Puttuutigut nutaaq malillugit panneri marluk. Andrea Anderson. Norraat arfinillit. Aajuna Niklas Clausen. After Andrea, Minik Platou, Kalaallit Nunaat, be ready. Arnat unammineranni Andrea Andersen, Nunavut. Nuunu aamma assut nivigallaqqippoq. Suu. Qujanartumik. Qujanartumik. Suu. Akiukkumalluni sassarami. Suu. Maili Mangisamiit sakkortunaarnerugamiuk akiartittup aappaata. Suu. Andrea Andersen. Ingerlavoq. 135, 40 kilo. Ingerlaffissiap affaanut pissuppaa. Tassa. Naggueqatigiit.